Byen kontan ki ou'n gard sa randevou avek nou lekip sports, fer ou konfortab e byenveni pour swiv. Parey yer, ankor ozordi, mon konmans avek foutbol. Klib Pralinwa Light Stars i fer son retour dan konpetisyon Lakoup Konfederasyon Lafrik, sa apre en labsans 3 an. Se zot viktwar 3-2 lo Red Star Defence Forces apre prolongasyon dan final Lakoup Airtel yer Stad Linite ki'n asir Light Stars en plas dan sa tournwa Lafrik. Dernyen fwa ki Light Stars ti dan final Lakoup Airtel ti an 2010, e 8 an pli tar, zot ranport sa konpetisyon pour premye fwa pour zot konn zot dezyenm tit mazer dan zot listwar, apre fini sanpyon tournwa knockout an 2015, ki sa letan ti apel Lakoup Intelvision. Jefferson Kinendo i anmenn nou bann pwen for sa match final ant Light Stars ek Red Star Defence Forces. Pour sa final Lakoup Airtel, Red Star Defence Forces ti pe vin rod son premye tit mazer, tandis ki Light Stars ti pe vin rod zot dezyenm apre ranport Lakoup Knockout Intelvision an 2015. Match dan premye lanmwatye ti ase balanse. Isi sans pour Red Star, lo cross Tigana, ti annan bon parad goalkeeper Romeo Barra. Apre de trwa minit pli tar, Jocelyn pa ti vwar larantre dan defans Light Stars avek kaptenn e goalkeeper Barra ki ti reste vizilan. Me dan 28yenm minit, keksoz ti sanze, free kick Jocelyn ti tonm byen pour enn bann pli pti zwer lo laplenn, Leroy Coralie ki ouver skor sa rankont. Light Stars ti reponn avek free kick Malgas Xavier ki ti pas par lao dan 41yenm minit. Sa lekip Pralinwa ti anmenn pa mal danze devan gol adverser, parski lo corner Lemiel, latet Noelson Jeannot ti ganny sove, premye lanmwatye ti pou termin 1-0 dan faver Red Star Defence Forces. Me zis 5 minit apre half time, Light Stars ti reponn parfetman ler ki Paul Briel i fer bon travay dan kote drwat pour santre, Renny Kester ti dan bon pozisyon pour skor, egaliz sa match 1 lo 1. Apre sa, Light Stars ti reste sa lekip danzere, letan ki Red Star ti kontinyen kit lespas dan defans, se Briel ki ti shot akote. Larantre Yenvel ti osi anmenn keksoz adisyonnel dan lezel pour Light Stars. Dan 59yenm minit zwe, cross sa zenn zwer ti fors en parad depi goalkeeper Jingle. 60 segonn pli tar, sa ti swiv avek lesey Colin Francourt ki ti tro fasil pour bat keeper Barra. Red Star ti anmenn bokou danze atraver son trwa zwer Malgas, Tigana, Michel ek Jocelyn. Dan 72yenm minit, Tigana ti santre, me ti enkrwayab vwar ranplasan Barry Marie mank en sans parey. Apre, swivan sa fot, kaptenn Red Star, Travis Scott, i ti ganny en kart zonn. Red Star ti pou relans zot toudmenm avek en lesey Jocelyn, kan sa ler la Coralie ti pe espere dan kare e i ti met son lesey andeor. Light Stars ti osi krwar dan zot sans, alor zot osi zot ti kit goalkeeper adverser Jingle okipe avek persistans lesey Briel isi. Me avan match terminen, kaptenn Kat ti ganny son dezyenm kart zonn pour en fot lo Briel e Red Star ti pou rantre dan sa 30 minit de tan prolongasyon avek zis 10 zwer. Skor ti ankor touzour 1-1, me ti pran sa lekip Pralinwa zis 1 minit dan premye lanmwatye prolongasyon pour pas devan pour premye fwa dan sa match. Lo corner Fabio Lemiel, defanser Albert Rose i rearanz tou pour Briel ki skor fasilman dan 6 yard box, donn Light Stars lavans 2-1 kont Red Star Defence Forces. Toudmenm, match pa ti ankor fini, Red Star ti ganny en penalti dan 7yenm minit, letan ki Jocelyn i ganny bouskile dan kare, la Jean Tigana san fot ti balans goalkeeper Barra pour met skor sa match egal 2 gol partou dan sa final Lakoup Airtel. Light Stars ki ti elimin Saint Michel ek Côte d'Or dan son semen dan kar final ek semi final respektivman, ti reste en gro menas toudmenm. Dan 14yenm minit, gran boul sorti deryer kot goalkeeper Barra, i ti vwar ranplasan Mario Ravo ki fer bon teknik pour sap markaz kaptenn Warren Melly. Lo son sant, Paul Briel i fer en double personnel, Light Stars i fer skor vin 3-2. Red Star Defence Forces ti pou enteresan vwar apre ki mannyer zot ti pou reponn, me zot ti anmenn Ryan Henriette dan zwe pour ranforsi zot latak, sirtou letan zot retir defanser Meli. Son larantre pa ti fer dibyen toudswit, parski avan, dan sa dezyenm lanmwatye prolongasyon, ti annan en zoli konbinezon kot Life Stars ti ava'n kapab ogmant skor. Paul Bouriel ek Mario Ravo i konbinen, me golkipa Jérôme Dingwell ti'n sorti a tan avek en bon parad. Jocelyn ti pou reponn avek en free kick ki ti pas akote. Sa ti enn parmi de konsekitiv. Sa enn 2 minit avan lafen ti pli enportan, me ti deflekte lo crossbar, ti paret ki sa ti'n ganny touse avek bout lanmen Bara pour fer tap lo bar. 10 zwer Red Star Defence Forces ti ava'n kapab anvoy sa match omwen dan penalti, me dernyen sans cross Jocelyn, Renny Kester ti anpes Henriette fer en bon kontak. Rezilta final ti fer ki Life Stars i fer viktwar 3-2 dan final Airtel kont Red Star Defence Forces pour zot ranport zot premye tit Lakoup Airtel, me zot dezyenm tit mazer dan zot listwar. En rezilta ki osi ed Life Stars kalifye konpetisyon Lakoup Konfederasyon Lafrik. Mon'n konmans dan youth, apre mon'n monte dousman, dousman. E la kot mon'n arive ankor ozordi, mon kapab fyer, 2015, mon ganny Intelvision, nou ganny Intelvision, i form lo nou. E la nou ganny Airtel ankor ozordi, mon krwar en gran achievement. Dezyenm lakoup mazer dan mon karyer foutbol. 25 an, mon pou kontinyen persevere pour mon ariv en pe pli lwen dan mon karyer foutbol. Mon pa war li konmsi pour Life Stars ganny lakoup ozordi. Petet i zis en keksoz dezabitid, akoz i annan bokou abilite dan sa tim. Bokou abilite, aprezan bann manrmay zot train o maksimonm 20 a 18 zwer toulezour. E sa i bann zefor ki zot in mete, me la ozordi zot rekolte par en lakoup. I vre, letan i ti git 8 mwan, me selman letan nou vin apre, nou vini pour nou vin travay, letan nou vini. Donk, nou a dir felisitasyon sa lekip Life Stars pour zot lakonplisman, zot fini sanpyon Lakoup Airtel. E nou pou kontinyen nouvel sports avek volleyball. Pandan sa dernyen 3 an, Swim Drupal i reste sa lafors dominan dan volleyball zonm Sesel. Depi zot kreasyon, sa lekip in rakle tou sa ki annan lokalman, e Vandredi zot ti azout ankor en lot tit sanpyon dan zot koleksyon. Menm si zot ti'n fini asir tit lig depi wikenn pase, apre zot viktwar lo La Digue, Vandredi kont Premium Spikers Palais des Sports, sa lekip ti prouve ki pour ankor en lot lannen, zot kapab fer li in style san okenn defet. Skor sa match ti 3 set lo 0. Ti lo sa latak Ian Fino ki Swim Drupal i met lafen avek sa match pour zot fer viktwar 3-0, e ti koumsa ki zot ti selebre. Sa lekip an ble ti'n fini asir tit lig depi wikenn pase kont La Digue, e zot dernyen match Vandredi kont Premium Spikers ti non selman en formalite, me zot ti osi anvi prouve ki zot kapab termin sezon san okenn defet. Me toudmenm pour komanse dan premye set, zot ti ganny en pe rezistans sorti kot Premium Spikers, ki ti anvi vin sel lekip pour bat Swim Blue sa sezon. La, sa lekip an rouz ek nwar pou pran lavans 3-0 atraver servis pwisan Kenneth Sinon, me Swim Blue pou vitman aranze, kot la zot pou tir Sinon lo servis e anmenn stabilite dan zot zwe. Isi, Guy Valentin i met skor 6-5 pour Swim Drupal. Menm si zot ti sa lekip pli organize kot zot bann latak ti anmenn pwen, me Premium Spikers pa ti fer keksoz fasil pour zot. La skor ti reste ase pre, kot souvandfwa 2 ou 3 pwen ki ti separ le de lekip. Danny Marie i fer 18yenm pwen pour Premium Spikers. La ti'n ariv 18 lo 20. E apre lot Danny, Laramé, li pou fer ariv 19 lo 20. Swim Blue ki ti santi son lavans konmans ganny menase pou met keksoz anba kontrol, Valentin avek Bijou i anpes latak Jean-Paul Despatie pase pour met skor 24-22 dan zot lavantaz. E ti dan sa fason ki Swim Drupal pou ranport premye set 25-22 pour zot pran lavans 1 set lo 0. Dezyenm set, Swim Blue ti kontinyen avek menm lelan. La boner menm, zot etabli lavans 6-0. Sa lekip ki sa sezon in perdi selman sis set, pa ti anvi en setyenm i ganny anrezistre kont zot. La zot ti donn tou menm. Par kont, Premium Spikers ti'n perdi en pe sa konbativite parey dan premye set, La zot ti pe fer bokou fot personnel, tel ki gat bokou servis. Me toudmenm, ver milye sa dezyenm set, zot pou sorti en pe dan zot lakok. Me parey dan premye set, Swim Blue pa ti fer okenn fo pa. Zot reste konsantre e pran sa dezyenm set 25 lo 20, la ti'n ariv 2 set lo 0. Sa lekip an ble ti'n deza konmans santi laviktwar, la zot ti pouse pou termin sa match lanmenm dan trwazyenm set. Zot pran lavans 3-1, me Spikers ti'n renouvle zot determinasyon ankor en kou, kot la zot pou lager tou boul. Isi, Lepathy i met skor egal 4 partou. Sa enn set, skor ti reste pre, tel ki 9-9, 11-11, 12-12, 14-14, ensidswit. Pour sak pwen ki kanmarad ti fer, lot ti annan larepons. Isi, Yuri i met Swim Blue devan 17 lo 16. Me Spikers ki ti ankor annan pou donnen, ti vwar fason pour zot reste dan match. Lo sa latak Kenneth Sinon, skor ti touzour egal 20 partou. Me apre sa, en mank konsantrasyon de lapar sa lekip an rouz ek nwar pou vwar skor konmans kit zot. Lo sa aksyon, Fino i donn son lekip pti lavans 23 lo 20. Me lo sa latak rapid, Danny Marie i ankor ferm lekar pou fer vin 23-21. Sa lekip an rouz ti selman kapab fer ankor 2 pwen avan perdi sa trwazyenm set 25 lo 23 e perdi sa match 3 set lo 0, ki fer Swim Blue Paarl i fini sanpyon lig pour bann zonm premye divizyon pour en dezyenm lannen konsekitiv. Tandis ki Premium Spikers, zot, zot fini dezyenm. Nou ti konnen Premium pou vin zwe en zoli game ek nou. E ou remarke dan lekip nou annan en nouvo paser ki nou pa'n ganny sans pour nou kapab entegre li. E nou paser orizinal i dan injury, me selman nou'n forse, nou fer lesansyel, nou kapab bate, nou kontan. Toudmenm ankor en lot sezon kot unbeaten, nou kapab met li koumsa, en pti pe kwa ki sekre par deryer lafors Swim Blue? Bon, konnen, ler ou annan disiplin, sak training nou annan nou minimum 10 zwer lo court. Nou pa parey bann lezot lekip ki zot annan, zot vin train de, trwa. Nou nivo disiplin dan lekip i very high. Sa ki ou kapab bon, si ou pa vin train, ou pa pe zwe. Me se sa sikse deryer lekip Swim Blue. Felisitasyon osi al pour sa lekip Swim Blue ki non selman fini sanpyon lig, me zot osi fer li san okenn defet. Nou'n al lo laplenn, nou'n al lo court, aprezan nou pou al en kou dan delo sale, kot la nou pou vwar sailing. Avan bann lakours lafet Regatta sa wikenn, bann konpetiter ti an aksyon dan konpetisyon pour lakoup Cascade Slipway. La sete ankor bann non favori ki ti domin konpetisyon Laser, me par kont dan Optimis, se Anthony Toussaint ki ti venker. Ronnie Soulin i annan plis detay. Pour sa konpetisyon, Cascade Slipway ti annan trwa lakours dan sak kategori. Parey labitid, se dan Optimis ki annan plis konpetiter, 11 zot an tou, fiy e garson ansanm. Dean Mathiot, sanpyon nasyonal, Anthony Toussaint e Loïc Doffé ti bann favori pour ranport sa tit. Anthony Toussaint ti montre son lentansyon apre ki ranport premye lakours devan Dean Mathiot e Fabio Bertola. Loïc Doffé, li, ti selman kapab fini katriyenm. Dezyenm lakours, se Dean Mathiot ki ranport sa enn. Loïc Doffé, li, pran dezyenm plas, tandis ki Anthony Toussaint ti selman kapab fini trwazyenm. Dernyen lakours, se Loïc Doffé ki ranporte pour donn li en total 7 pwen, me sa ti selman klas li dan trwazyenm pozisyon an zeneral. Dean Mathiot, li, i fini trwazyenm pour donn li en total 6 pwen, ki met li dezyenm an zeneral. E avek son dezyenm pozisyon dan dernyen lakours, ti ase pour fer Anthony Toussaint fini premye, li osi avek 6 pwen, me son bann klasman ti pli meyer ki pour Dean Mathiot. Ti en pe tough, me selman divan ti dan mon faver ozordi. Mon kapab fer li. Akoz ou kontan sailing? Depi tipti mon'n konmans sail, mon ti kontan sailing. Kontan delo sale, water sport. Pour bann fiy, Rebecca Payet ti ankor meyer. La i ti fini sizyenm an zeneral deryer bann garson, avek en senkyenm e de sizyenm plas dan bann lakours. I ranport sa tit devan Stephanie Lalande e Jasmine Monty. They were very difficult, but, you know, you have to do what you have to do to come first. I think when I did the Laser course in the last week of holiday of August, it helped me a lot to improve my techniques and, yeah. Dan Laser 4.7, kestyon sete lekel ki ti pou kapab aret Dominique Labrosse. Kenny Constance ti'n anmenn plis konpetisyon pour bann zenn. Annefe, sete sa spesyalis Radial ki ti ranport premye lakours devan favori Dominique Labrosse e Ryan Alcindor. Me Labrosse pa ti tarde pour reganny son dominasyon, la i ranport dezyenm lakours devan Nathan Matatiken e Alcindor trwazyenm. E apre, dan dernyen lakours, ti ankor dominasyon Dominique Labrosse ki fini premye devan Nathan Matatiken e Ryan Alcindor ti ankor enn fwa fini trwazyenm. E an zeneral, Dominique Labrosse i venker sa kategori Laser 4.7 avek 4 pwen. Nathan Matatiken i pran dezyenm plas avek 8 pwen, enn an mwens ki Ryan Alcindor ki fini trwazyenm. Mwan, mon war kondisyon ase normal, divan ti ase for, zis enn de bann pti sanzman, parey sanzman divan kote, i pa toultan reste parey. Mon war, mwan osi, mon byen fer. Apar sa, ti oke. Dan Laser Open, ti annan selman trwa konpetiter, sanpyon nasyonal Alan Gilly, son gran rival Rodney Govinden e Paul Morel. La ti batay menm ant Gilly e Govinden, bann lakours ti tre pros ant sa de, me alafen Gilly i ranport tou le trwa lakours devan Govinden avek Paul Morel ki ti fini tou le trwa trwazyenm. Lo klasman zeneral, Alan Gilly i fini premye avek 3 pwen, Rodney Govinden dezyenm avek 6 pwen e Paul Morel trwazyenm avek 9 pwen. Wi, race ti vreman tight. Rodney en pti pe pli fit ki mwan. So, mon mazinen se sa ki'n fer li vin en pe pres avek mwan. Me selman mon'n kapab fer ladiferans e ganny sa bann race. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Ti en plezir pour mwan avek ou sa wikenn. Esperon ki ou a pas en bon lasemenn, me ziska ki nou rezwenn, take care.